Nyob zoo na, nyob zoo rau tag nrho tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj ywg hmov thiab tshua sawv daws txhua leej txhua tus. Xws li tau ob peb hnub no, peb sawv daws kuj pom thiab paub txhua leej txhua tus hais tias nyob rau txhua txhia lub xeev los yog txhua txhia lub nroog kuj muaj kev kub ntxhov kev tawm tsam rau tsoom fwv hais txog ntawm qhov uas tus tub ceev xwm dawb ntawd tsis paub qab hau dab tsi lam tau lam ua tej qhov uas tsis raug ntsej tsis raug muag, es tau muab tus dub ntawd nias caj pas tuag lawm, thiaj li muaj tej teeb meem no tshwm sim txhua nrho rau txhua txhia lub nroog. Tsis hais nyob teb chaws Amelikas no xwb, nyob lwm teb chaws los yeej tseem muaj qees ib yam nkaus thiab. Yog no kuv kuj tsis paub thiab kuv kuj xav tsis thoob tias yog vim li cas peb kuj muaj cov niam cov txiv kwv tij neej tsa Hmoob coob leej coob tus los ntau pab ntau pawg kuj tau mus nrog dub tawm tsam rau txhua txhia qhov chaw thiab. Yog xws li kuv xav mas lub caij no nws tsis yog ib lub zoo caij zoo nyoog rau peb tawm rooj lawm. Vim rau qhov tias lub caij no tab tom yog lub caij uas muaj tus kab mob tuag aws ntawd kis thoob plaws rau txhua txhia qhov chaw uas txhua txhua xuab moos los yog txhua txhua hnub mas yeej kis loj hlob zuj zus tuaj mus xwb. Yeej vim yog sawv daws tsis txuag sawv daws tawm rooj xws li tej qhov zoo li no ntag. Ces tam sim no zoo li lub sij hawm no mas tus kab mob tuag aws no mas tab tom zoo zoo siab tos txais sawv daws txhua leej txhua tus. Ho ntsaum kab rwg thiab tej me yoov tej me mov ntsuab los tab tom zoo zoo siab yuav tos txais sawv daws txhua leej txhua tus thiab no. Yog vim li cas peb cov niam cov txiv kuv pom xws li sawv daws tej duab no mas tas niam tas txiv tseem me tub me nyuam tib si, es sawv daws ho mus nrog dub tawm tsam es yuav zoo dab tsi no? Nej cov niam cov txiv cov phooj cov ywg nej ib txhia nej sim ho xav thiab seb nws ho pab tau dab tsi rau peb. Kuv xav tias peb nyob twb yog hauv tsev xwb txawm dub mus qw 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 los qhov kev nim no freedom peb yeej tau ib yam nkaus li. Tsis tas peb yuav mus nrog luag raus tes yuav mus qw los lom vaj vab. Vim rau qhov tias qhov no peb twb yeej paub lawm tias dub los dub yeej tsis nyiam peb thiab na. Nws tsis yog tias peb mus nrog dub qw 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 es nim no dub yuav pab peb na, dub yeej tsis pab peb na. Yav tag dhau los mas yeej pom xov xwm tshwm sim rau txhua txhia qhov txhia chaw mas cov tub sab uas chua hnab thiab ntaus tej kwv tij neej tsa pob muag o nkoos lam mas nws tsis yog dawb, yog dub nkaus xwb na. Es nej xav li cas nej thiaj li mus nrog dub tawm tsam na? Dub tus tib neeg ntawd tuag lawm sawv daws yeej mob siab no mas, nws yog ib tug tib neeg ces peb sawv daws txhua leej txhua tus yeej mob siab no mas hais tias cov dawb yeej ua tsis tshua tsis ncaj ncees lawm mas. Txawm ua rau peb neeg Asia los peb yeej tsis txaus siab ib yam thiab mas. Ho txawm ua rau leej twg los peb yeej tsis txaus siab ib yam thiab mas, tiam sis mas kuv ho tsis to taub tias vim li cas peb cov niam cov txiv kwv tij neej tsa Hmoob ho xav li cas es luag tej mab sua ne, Nplog, Suav, Kaus Lim, lawv tuaj nyob teb chaws no coob tshaj peb Hmoob na, lawv tsis muaj ib tug los yog tsis muaj ib pab ib pawg twg es yuav mus tawm tsam es ua los lom vaj vab no thiab na. Ua li kuv hais ntawd, peb nyob twj ywm hauv tsev xwb xav txawm ua nim no peb mus nrog lawv qw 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 txij tog txij peg los dub yeej tsis hlub peb na, dub yeej tsis pab peb na. Peb mus kom peb tau kis kab mob aws xwb na. Sawv daws twb yeej paub tias tus kab mob aws no mas yog tau kis rau leej twg lawm ces cov hluas mas kuj tsis txog txij twg, tab sis mas cov laus na, qhov dim ces yog qhov tsawg xwb na. Peb hluas peb mus qw qw los vaj vab los tiag, tiam sis tsam peb ho muaj tej laus nyob hauv vaj hauv tsev, peb coj los kis rau tej laus nyob hauv vaj hauv tsev ne ho zoo li cas? Sawv daws nco qab ntsoov tias peb sawv daws yog kwv tij neej tsa Hmoob na. Peb muaj ib tug tib neeg tuag peb tsis zoo li dub thiab tsis zoo li Meskas dawb na es yuav yog tsev neeg kiag ntawd xwb na. Qhib kiag lub tsev txias hnub no ces tag kis pov tseg. Peb Hmoob peb ua tsis tau ntawd na. Peb Hmoob mas yuav tau muab ncua txog tsheej ib ob hlis xwb na. Niam txiv kwv tij neej tsa tus los yuav tuaj vaj tse ntsawm nkaus thiab na. Peb ua tsis tau li Meskas na. Ces kuv xav tias peb cov niam cov txiv kwv tij neej tsa Hmoob na peb nyob twj ywm hauv tsev xwb xav. Txawm dub thiab dawb lawv mus tsoo tsoo vaj tsoo tsev lawv mus qw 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 los qhov freedom speech no lawv tau los peb yeej tau ib yam nkaus, tsis yog tias lawv tau es peb yuav tsis tau na. Tsis tas li ntawd na, peb twb yog Hmoob na, peb twb yog cov neeg tawg rog na, peb twb yog cov neeg uas tuaj nyob rau tej lub teb chaws no na, es lawv twb tsis nyiam peb na. Lawv twb tshaj tawm ua ntu zus hais tias cov tib neeg es muaj plaub muaj ntug muaj kev tuaj nyob teb chaws no tsis raws kev raws cai, lawv txhom tau tus twg ces lawv xa rov qab xwb na. Es peb yog Hmoob no, peb lub npe Hmoob no ces twb yog lub npe uas muaj cov npe nyob hauv ntaub ntawv txog phav phav caum caum lub npe nyob hauv xwb na. Es peb tseem mus nrog lawv qw los los vaj vaj kom lawv ntxub peb thiab no. Kuv tsis thuam nej na. Kuv zoo siab tias nej muaj peev xwm kawg, tiam sis kuv xav tias peb tsis tsim nyog no xwb os. Vim li cas kuv thiaj hais ntawd rau peb Hmoob nyuam qhuav tsawg tsawg xwb na. Suav tuaj nyob teb chaws no coob tshaj peb na, Nyab Laj tuaj nyob teb chaws no coob tshaj peb na, Khab Mem tuaj nyob teb chaws no coob tshaj peb na, Nplog tib si na, Kaus Lim tuaj nyob teb chaws no coob tshaj peb na. Tiam sis lawv twb tsis ua ib pab ib pawg es yuav mus tawm tsam nrog dub na, yuav mus nrog dub tawm tsam dawb na. Peb mus ua tau los yeej haj yam zoo thiab mas, tiam sis mas nws tsis yog lub caij lub nyoog, tsis yog lub sij hawm no kwv tij. Es sawv daws ho xav thiab seb, yog tias peb tsev neeg es muaj ib tug mus yuav poj dub los yog tias peb ib tug ntxhais twg mus yuav vauv dub, tej zaum nyaj yim ntawd mus nrog lawv, vim rau qhov tias koj tau txheeb tau ze, tau ntsuab tau ze los ntawm dub thiab ne. Ces yog tsim nyog pab los yim ntawd mus, tiam sis mas yuav tsis yog mus los los vaj vaj tas pab tas pheev li no mus zaum tsheej phiaj li no li cov duab nej pom qhov no. Kwv tij neej tsa nej sim xav thiab seb puas tsim nyog. Tej zaum kuv kuj yuam kev thiab os, tab sis mas kuv xav mas kuv nyob twj hauv tsev xwb. Yog tus twg dub mus tsoo tsoo tau vaj tau tsev tawg tas yog yuav ua tub sab ces kuv khiav mus nrog lawv nyiag ib yam khoom khiav los tsev xwb. Yog kuv xav mus, yog tsis li ntawd ces nyob twj hauv tsev xwb na. Koj mus ntau los tseem mus mag dub lub nrig thiab na. Thiab ua li kuv hais ntawd txhua txhua qhov txhia qhov chaw na, nyuam qhuav ib ob thiv tag los xwb kuv twb pom ib tug niam tsev na nws nyuam qhuav tso tawm nws tus txiv mag dub xa ua nws twb xab laub kiag na, tau mus pw tim hoo maum na. Dawb tsis dawb, tsis lam tau lam tuaj ntaus peb ntawm peb ua thaum vaj thaum tsev os. Ho dub mas koj ncaj dub xwb mas dub chua koj hnab na, tej poj niam me nyuam tej na, koj mus zes dub xwb es hnab haib zog xwb dub chua ntias chua ntias xwb na. Ho dawb dawb tsis lam chua thiab li ntawd, tsawg tsawg xwb na, feem ntau yeej pom dub nkaus xwb na. Ces ua li kuv hais ntawd na, peb txawm mus nrog lawv qw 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 tsoo tsoo los thaum twg lawv tau freedom los peb yeej tau. Ho peb tsis mus kiag los lawv tsoo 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 los lawv tau, peb txhua leej txhua tus yeej tau ib yam thiab. Txawm peb mus nrog lawv tsoo tsoo tsoo, cov Suav thiab cov Nyab Laj thiab cov Khab Mem na, lawv nyob hauv vaj hauv tsev xwb na, lawv tsis mus na. Peb tau kev freedom los lawv yeej tau ib yam li peb thiab na. Ces kuv xav tias peb nyob twj ywm hauv tsev yuav zoo dua vim rau qhov tias nws tsis zoo caij zoo nyoog rau peb. Tus kab mob aws no los nws kiv loj hlob zuj zus kawg nkaus li. Tus kab mob no mas yeej tos, txais tos peb txhua txhua vib nas this xwb na. Ntsaum kab rwg thiab nim no mas ntsuab yoov mas yeej tos txais peb sawv daws txhua leej txhua tus txhua txhua lub vib nas this xwb na. Ces lub sij hawm no yeej tsis yog lub sij hawm zoo lub sij hawm rau peb yuav tawm rooj mus ua los laus vaj vab lawm. Peb twb pom tau tias cov neeg uas tau kis tau tus kab mob no coob tshaj plaws yog leej twg? Dub xwb. Vim qhov dub mas lawv tsis ceev faj ne, lawv qhuas tias lawv loj ne, lawv muaj zog ne, ces lawv tsis tiv thaiv lawv tus kheej ntau ne. Ces cov neeg tau txais kab mob thiab tuag coob tshaj yog dub xwb. Es peb no peb me me thiab, peb neeg Hmoob peb me me thiab, peb tsis loj lawm thiab os. Peb tau tus twg tau ces yeej sab xwb ntag. Es peb cov niam cov txiv nej sawv daws xav thiab seb peb ua puas tsim nyog mus. Nej cov twb mus los kuv xav tias yeej yog ib qho zoo kawg. Nej mus tsoo tsoo yeej los peb cov neeg nyob tom vaj tom tsev los peb yeej nrog nej tau ib yam thiab. Kuv mas kuv tsis mus na. Kuv yeej ua hauj lwm nrog dub xwb thiab os, tab sis mas kuv tsis mus. Ho cov niag dub nrog kuv ua hauj lwm ntawd los lawv yeej tsis mus thiab os, nws tsis yog mus txhua txhua tus dub thiab na. Ib co dub mas lawv thiaj mus xwb thiab os, ib co dub lawv tsis mus thiab os. Ces kuv ua hauj lwm los kuv yeej ua hauj lwm ib nrab, kuv yog nrog dub thiab, cov niag dub ntawd yeej tsis muaj ib tug mus li. Yog peb yog kwv tij neej tsa Hmoob ces peb tsis tsim nyog mus thiab. Qhov no kuv tsis tau hais tias kuv yuav txwv txiav nej os, nej yuav mus los nej mus nej, nej tias nej tsis mus los nyob ntawm nej na. Ho nej yuav mus txhua txhua hmo los nyob ntawm nej xwb os. Qhov no na, tiam sis kuv tus kheej mas kuv xav li ntawd, kuv tsuas xav hais tias peb tsis tsim nyog mus rau lub sij hawm no no xwb. Yog dhau lub caij no lawm no ces peb mus los yeej tau thiab, tiam sis mas peb tsis tsim nyog mus rau lub sij hawm no. Tsis tas tias peb yuav mus nrog dub tsoo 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 na, dub tsis muab nyiaj rau peb na. Cov muab nyiaj rau peb ces yog President Trump xwb na. Trump tsis muab nyiaj rau peb ces tsis muaj leej twg muab na. Trump tsis txo se ces yeej tsis muaj leej twg txo li na. Trump nce se ces yeej tsis muaj leej twg hais tau thiab na. Yog li no ces peb uas yuav tsum nyob twj hauv vaj hauv tsev mloog seb lawv ua li cas xwb, saib TV xwb. Lawv ua yog lawv yeej ces peb yeej xwb na. Lawv swb los peb swb xwb thiab. Rau qhov peb txhua leej txhua tus ces puav leej nyob taib am naj ntawm nim no Trump xwb na. Ces peb tsis tsim nyog yuav mus tsoo tsoo thiab, rau qhov tias Trump lawv nyuam qhuav hais txog yuav xi ntaub xi ntawv yuav xa peb cov neeg Hmoob rov qab ne. Es peb tseem mus tsoo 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 kom Trump lawv muab peb cov xa kiag ib co rov qab thiab los? Niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob, kuv tsis paub tias nej nyob qhov twg, tsis paub tias yog kwv tij Hmoob los nyob xeev Minnesota pom, los yog nyob qhov twg, los yog nyob California pom. Feem ntau ces peb cov niam cov txiv uas nrog ua nom ua tswv ces nyob California thiab nyob Minnesota xwb. Tiam sis kuv tsis paub tias peb cov coj noj coj ua, cov ua nom ua tswv ntawd lawv puas mus thiab mas. Los yog peb xav tias zaum no peb dhia tau ua ib tug thawj coj lawm ces peb yuav a xais dub vote rau peb no. Txawm peb tsis mus los dub yeej yuav vote rau peb li hos. Tus vote ces nws yeej vote li na, tus xaiv ces nws yeej xaiv na, yog yus ua zoo ces lawv yeej xaiv yus xwb na. Yus coj zoo yus hais lus haum lawv ces lawv yeej yuav vote rau yus xwb, tsis tas yus nrog lawv qw li os. Yog koj tsis yog tus raug lawv nyiam mas tseem koj nrog lawv qw qw los lawv tsis khe koj li na dub na. Yog li no kuv thiaj lam los, kuv pom no kuv lam los muab tham pem li no rau peb cov niam cov txiv, cov phooj cov ywg sawv daws ho xav thiab seb, yog sawv daws ho xav tias tsim nyog mus lawm no los sawv daws tsis kwv paib mus thiab mas. Sawv daws xav tias lub sij hawm no tsis tau yog lub sij hawm mus no los thov sawv daws nkaum vaj kuv tsev xwb sav. Thiab ua li kuv hais ntawd, cov ntau ntau Hmoob thiab cov pub pub Hmoob na nws tsis dawb na, dub nkaus xwb. Nej tsis tau hnov ib qho tias o niag dawb tus chua tus no lub hnab, dawb tus chua tus no txoj hlua, nej tsis tau hnov. Txhua zaus mas yog tias dub, dub chua hnab, dub chua hlua, o dub ntaus Hmoob os no xwb na. Ces tsis tas no peb los twb tseem muaj ib tug tub ceev xwm Hmoob nyob hauv thiab na. Es dub los dub twb ntxub ntxub peb li thiab na. Tam sim no na, peb cov nyob nroog me mas hais txog Hmoob Amelikas tsis paub na. Tiam sis nej cov nyob nroog loj loj na, tias Hmoob xwb ces Amelikas paub zoo li zoo na. Ces peb twb muaj ib tug tub ceev xwm Hmoob yog tus nyob hauv thiab na, ces dub twb haj yam ntxub peb heev thiab na. Ces peb txawm peb lam los mus nrog lawv tsoo tsoo los lawv yeej tsis khauj hais tias peb muaj ib credit nyob rau hauv thiab na. Peb tab tom mus ua kom dawb los ntxub peb, dub los ntxub peb, vim rau qhov peb cev nqaij daim tawv tsis zoo li lawv, peb dub hau na. Ho lawv mas lawv dawb hau na, plaub txheeb caj siab na, tawv nqaij daim tawv dub thiab dawb. Ho peb, peb cev nqaij daim tawv daj na, plaub hau dub na. Ces txawm peb nrog lawv ua txij tag txij peg los lawv yeej tsis khauj, lawv yeej tsis suav tias peb muaj ib point nyob rau hauv thiab. Lawv niam mus tsoo txhua txhua hnub txhua txhua hmo los thaum twg lawv tsoo tsoo lawv yeej ces tej nom tej tswv lawv muab txoj cai no coj los taug ho sau dua tsab cai tshiab es coj kom ncaj rau niam txiv kwv tij pej xeem sawv daws los peb yeej tau ib yam xwb. Tsis yog tias dub mus ua dub tau xwb, peb tsis tau. Nyob lub teb chaws vam meej teb chaws Amelikas no ces peb txhua leej txhua tus yeej tau. Es kuv pom qhov no ces kuv lam los muab tham pem no rau peb cov niam cov txiv sawv daws ho xav thiab seb ho puas tsim nyog mus, yog tias tsim nyog mus los sawv daws yeej meem mus thiab, ho tias tsis tsim nyog mus no los peb yog kwv tij neej tsa Hmoob peb sib sib hlub na, ces peb ib tug txhawj txhawj ib tug thiab. Yog thaum peb hnov tias o, pab kwv tij neej tsa Hmoob no na lawv mus tawm tsam los tam sim no lawv kis kab mob tag li na, peb sawv daws yeej txhawj txhawj thiab os. Vim peb yog Hmoob na, kuv tsis txheeb koj los tej zaum kuv poj niam txheeb koj, kuv poj niam tsis txheeb koj los tej zaum kuv tej muam tej yawm yij los txheeb koj thiab no na, ces peb sib sib txheeb ob peb qho na, ces peb sib sib hlub na. Es kuv xav mas peb tsis tsim nyog mus na. Peb nyob twj ywm hauv vaj hauv tsev zoo dua. Es kuv lub opinion ces rau lub sij hawm no no ces kuv xav li ntawd. Yog tsis yog lub sij hawm no no ces tej zaum kuv yeej mus thiab os. Tiam sis yog lub sij hawm no lawm no ces kuv tsis mus os. Es kuv muab coj los tham li no rau peb cov niam cov txiv cov phooj cov ywg sawv daws txhua leej txhua tus xwb. Nej sawv daws sim xav thiab seb nej puas tsim nyog mus, yog tias nej tsim nyog mus los tsij mus thiab, hos tias tsis tsim nyog mus no los nyob hauv vaj hauv tsev xwb. Ua li kuv hais ntawd, lawv cov uas lawv ho muaj tub muaj nyab muaj ntxhais muaj vauv dub, cov no mas lawv kuj tsim nyog mus thiab, vim rau qhov tias lawv muaj ntxhais muaj vauv dub ne, muaj tub muaj nyab dub ne, ces lawv tis tau ntsuab tis tau ze nrog rau dub lawm ne, ces cov no mus los yeej tsim nyog thiab. Ho cov uas nws tsis tau tis tau ntsuab tsis tau tis tau ze ces tsis tas mus li, nyob twj ywm hauv tsev xwb. Es kuv hais li no xwb, es muaj dab tsi no peb mam sib ntsib dua kawg no. Thov kom Huab Tais Tswv Ntuj foom koob hmoov rau peb sawv daws txhua leej txhua tus kom sawv daws ntsib kev noj qab nyob zoo. Es peb cov niam cov txiv uas twb ho tau mus nrog lawv qw qw los los vab no los thov kom Huab Tais Tswv Ntuj foom koob hmoov rau thiab, es kom nej txhob tau tus kab mob 19 no na. Es kuv ntsib nej sawv daws li no xwb, peb mam sib ntsib dua, nyob zoo nej sawv daws txhua leej txhua tus.